South Village chiang, U 12 khat a om a, a bikin a U 19 a block te. Hih van ni leh tuni tan a memento, Certificate of Excellence leh thil tuamtuam a kihawmte hi. Unit khenkhat ah a hong chiang nung a a hong lut ziakin, hon kideihsak mahmah hi leh leh certificate tengteng kha kihawmte i mu chiat ding a, lamination kibawl ahih manin a ki entertain theilou ahi, a hun a lak lou ziak ahi chih hi. Block leh unit heutu sakha huai sepkhawmpite na hon ngaihsiam uh ka hi. Tuni a Golden Jubilee lawm dingin a Mizoram Teikhang a YPA unit president leh secretary chia hilou in, la sa siam mahmah YPA member English Palalko Piri leh Lianminthang i lak ah hong tel a, a kipahhuai a. Amaute Jubilee Committee leh YPA Headquarters in a kipah etsakna in presentation bang hiam khat piak a ki-ut a, amau gel hong paitou hen la, stage lam ah. Heutute, Pu Dikapsung, Finance Committee Chairman leh Pu Ngaihpau, Jubilee Chairman in a hon piak etsak hi. Heutute, unaute, Nuam pan pan e. Nuam pan pan, a bul i pan pan e. Pan ni no. Tuna bana, Tribal Heritage Coordinator, Heutupa S. Ba, tuna ni. Guardian in a bit in na sa leo. Hello, hello. A ban ah, tuate bangmah siam i nei lai a, the GD Girls. Hong lam ka ding leh, ei mi lam ahi a, Benjamin Thomte na sak ahi a, a lam in bang in a ding lau. A lam in thei lou maw. Lungkuang mi te. Benjamin. Di ka sama, ama ma. Rock and roll. Lungkuang mi te, oh. Ka ti dik pen mai. Ka ti dik tak sia. Ka ti dik pen ma. Kumin mawl tak tak aw. Bethsaida te khut ah, saulou ka pe khe zual ahi. Kuan poimoh. Sim zou zou bangte meeting zou chiang a, ZCK Chinlian in ngai, nga thal a, pai khawm chiat di chi ahi. Ahi. A ban ah, Hall of Fame gen dingin, heutupa Chinnaipau, Chairman, Golden Jubilee Celebration Committee, ana kiging man dingin, a theihsak ahi. Okay. La ko di nai de. Vice Chairman, Celebration Committee, Pu L Thangkhan Lalpen, ka ngaisiam ding a, amah in a upaina, a buaihuai di ziakin a. Chairman, Chinnaipau, Secretary, H Siamchinko, Member, G Zenkhanthan, T Chinzasong, Upa T Kinkum, K Nunliansang, G Thongkhenthang, ex officio member, Upa M Limzalian, S Nengsuanmang, amaute tengteng stage tung a hong kal dingin ka sam ahi ka chiang ahi. Tua toh kiton in a, The Boom Boom Kids. The Boom Boom Kids te, leng stage a hong kal ngal unla, a nunglam deuh ah ka na kiging zual ding ua, Boom Boom Kids te. Huan a, Boom Boom Kids te lamna a la satupa, Mister Kaisuanlian. Amah leng, hiai ah hong kilak a, amah leng hong sa dingin ka request a. Tua mai in a, consolation prize kia kha lou, JM3 te, a hong om ta ua. Program leh ma, hong om ma leh, en tam ni ka di ziakin a, a hong pai ta ua, amaute pen. A hon la sak, a hon lamna ding uh ahihleh, In the Zero. Ahi a, a nung a, a nung a dingte toh tua a lam siam zaw a chia, en ding ahi. A ziak pen, tuni tak a, YPA Golden Jubilee na a, best dancer a i tep khiak, Boom Boom Kids te ahihman un a, tuate toh, Golden Jubilee Celebration Committee a, member te kua lam siam zaw hiam. Committee member te lam siam zaw ngeingei ua ahihleh, na prize na piak ding uh. Wow. Chairman, Golden Jubilee Celebration Committee, tun amah hong i ta. Hiai zoh bek chiangin a, Jubilee Choir te Pathian phatna hi a hi, Jubilee lopna la sa dingin an sai nau leu chin. Kum 50, kum 50 leh guta chu. Hang mana leo. Everyday program a zong la pai lou hi. Hi lou. Ini kawan. Ha, koi zo lam chamo. Sot nai ke le mo. Naupang lou lou, kum 50 leh gute hong di ngai na, hong le sa. La ta koi. Pu Chief Guest, Personal President, leh midang dang te, Secretary, YPA bang, SYO bang, ai kira dang dang te, te tu, ta ta me lu ana malu, tu, leh tu dan na, Nuam tak leh building ka kai lou theihna uh. YPA headquarter a secretary heutute tengteng te ahi tina. Kei leh ka secretary te takin a, a mel uh hong lak vek uh mahleh hong lak vek man nawn kei ding a, bangteng hileh hichi lawmlawm a, YPA Golden Jubilee lak theihna uh, board member tuamtuam, committee member tuamtuam te. A mi hilou in, a committee mi lou, a committee lou ding a. Souvenir board a om a, finance committee a om a, cultural department, Jubilee Election Committee, information department nuai a, publicity, steward, inaugural and closing function, stage preparation, tribal heritage, physical education department, music department, hospitality department leh a dang dang. Tena, ka tan hun chiat, ka tan hun chiat, ka tan hun chiat. I thil zat teu, i ban zat teu, kua teng a thawn ahia, kua teng a thawn hilou ahia, chih hi, chih hi, tai a hong kisem dia, newspaper a tam ding a om ding. Bangteng leh tu lel lel a kidei, JP Electronics in tube light 50 a thawn in a hong tangsak a, kipahhuai. Tribal Heritage Department, Stage Decoration te en leng committee ahi mai a, Tribal Heritage te a dinai mu bang ahi a, inauguration leh closing te hi i phat ngei mu bangin, den cheng mu nawn dia. Steward Department nungak leh tangval tak te, hong masak te hi ua, publicity lai a hong chehsak te leh newspaper a, newspaper tuamtuam te tuni'n a, Golden Jubilee Committee in a, la tua te pa tu te mai hi, hong ta la mai hi. A dang dang, tam pen mah a, bangteng leh tam i gen pen ding. Ka gen ut tak ahihleh, so, cassette hon in, welcome address a gen ta a. Tu tung a YMPA Golden Jubilee a tu te lak a khat, zan in a presidential message a zang ua. A dang nawn a, u leh naute, tawldan tuamtuamte, i mel kibang, i hih, i puam kibang, te teng, Golden Jubilee i muh toh kiton in a, i tanau semna, i ngainatna, i unauna, phattuam taktakna, hong tun leh ni ka lungkham veve ahi. Kum 50, kum 51 tuni i zang kha ua, tuni a kipan in, tua i omna sang, i dinna mun, hun tawng lou lou ahi, tuni a hong paikhawm mipi tengteng in a i theih ding ahi. Tua i dinna mun hun tawng lou lou ahi, kal khat suan ni. I kim i kiang en sek ni, ua dak ni. I puanlak nuai a, YPA puanlak nuai a, mite a lungkim uh hia, a khamuang uh hia, nuam a sa uh hia, en ni. Tuni in a, Joint Headquarter, Block, Unit te, na nasepna chiat uh, i nasepna chiat uh en khang ni. Kum 51 i muh a kipan in, hun paisa i septe en thak in a, a hoihloute pai in, a hoihte a kalsuan ding in a, kum 51 nung a ka kigen a, certificate tuamtuam mu thei ding in, mite pahtak dia lamen hilou in, sum leh pai dia lamen hilou in, huaite takin na i sem ding uh, ka hong ngetna leh. Sum leh pai chihtakna, mite phat utna, amah hi zaw deuh leh chihna a om chiangin a dahna ei lam ah om ahi. Tuni in a, YPA in a huaite a ut kei. Na hih theih khong khong a na hih pen, YPA in a hong ut ahi chih thei in. Na dinna mun a kipan in, unit te na dinna mun a kipan in, block te na dinna mun a kipan in, Joint Headquarter te na mun a kipan in, ding khia in, kal khat suan in, ma suan in a, Golden Jubilee kipahthu gen kawm in ka hong chial ahi. Gim leh tawl khawk sa lou seppih tengteng, music a te hileh, light a te hileh, hia bang kha hiam te na tengteng a sem tengteng. I vek un a, na vek un a, Golden Jubilee Committee in a, bang gen a, tunung chiang, hun lemtang masa penpen a, committee tuamtuamte i kimu khawm pah ding uh ahi. Huaite a khawm in, ma khawm ta hen. Hong i ton phala i te le ta nuam ka sem se mipite ngen le. Entertain om mai thei hi. Tuna Jubilee Choir te, Senhang a YPA te, ngai hong kilai lua. Jubilee la pinsakna hon nei uh. Amau hun takin, hun pe ta. Tuna, phatna la, sak ngai ngai di ua, huai chiang in a, closing ceremony pak ahi. Huai chiang in a, cake tawi tel pai chiang in a, Golden Jubilee Celebration Chairman Pu Chingngaihpau in a, a candle hon mut ding a, huai chiang in a, light off vek ahi ding a, huai chiang in a, closing ceremony tak tak pak ahi. Pu Ada. Program bei leh chu pai vek di mai. Huai a, ASD, Adjustment Standard Time toh kituak a, kuakin toh kituak in a, Jubilee Program a ka hita chih ka puang ahi. Mipi tengteng aw sawm leh mangpha. A ding lou kibangin, Jubilee a ka hih uh, tuang ta, a paina te la Toupa'n vualzawl in, a kiang chiat e.